Улуустарга правительство отчуота түмүктэнэрэ чугаһаата. Эбээн Бытантай улууһугар бастакы вице-премьер Петр Алексеев халаайаччылаах бөлөх үлэлээтэ. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Саха Республикатын правительствотын отчуоттуур бөлөҕө хоту улуус дьарыгын көрө-истэ тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар анал программалар ылыллан үлэлии туралларынан, сүрүннээн табаһыт дьоҥҥо кыһалҕаларыгар кэпсэтиилэри ыыттылар. Алтыс нүөмэрдээх таба ыстаадатыгар Константиновтар Майя, Борис табаһыт дьиэ кэргэҥҥэ тиийэн атах тэпсэн олорон кэпсэттилэр. Убайдыы-бырааттыылар Афанасий уонна Борис кыһалҕаларынан табаһыт тиийбэтинэн, адьырҕа кыылы бултааһыҥҥа ыарахаттардааҕын, үөрэх кэмигэр дьиэ кэргэннэригэр дэриэбинэҕэ уот-мас кыһалҕата уонна таба ыстаадатыгар күрүө тутарга сир боппуруоһа баарын бэлиэтээтилэр. Бэйэҕэ элбэх табалаах дьонно биир үрэх хайыы күн таба бараары гынабын үрэх баар хаайатар. Таба барары ыраҥаалар. Онон кии хиитте таба Күн кайын туттубах. Ол ол хирбитин икки өттүттэн икки ыстаада ыгыһатар. Бу да уонна атын ыйытыыларгар сөптөөх хоруйдары правительство отчуоттуур бөлөҕүттэн ыллылар. Салгыы нэһилиэнньэ иннигэр бөлөх салайааччыта Петр Алексеев ааспыт сыл саҥа сүүрээннэригэр элбэх көмө көрүллэринэн үлэлэр ааспыттарын бэлиэтээн ааста. Холобур, урбаан сылыгар уонна Кыайыы сэттион сылын бэлиэтээһинигэр. Маны таһынан нэһилиэнньэнэн чөл олоҕу тутуһарга уонна үтүө дьыаланнан саҥа тутуулар күтүллэллэрин эттэ. Олохтоохтор ыйытыыларыгар туһааннаах исписэлиистэр быһаарыыларын биэрдилэр. Манна эмиэ биир кыһалҕаннан табаһыттарга сырыы суоҕар хамнастара карточкаҕа түһэрэ табыгаһа суоҕун бэлиэтээтилэр. Уонна да хоту улуустарга суол-иис, оҕо сухой аһа, эмэ, перепись уонна сири өттөһөн курдук туруорсуулар киирдилэр. Ону биһиги бэйэбит усулуобуйабытыгар олох сөп түбэһиннэрэн дьылын, күнүн ыйан Өттөммөккө барыта кур-лаҥха буолан, оҕо мүөллээбэт, хайаан мүөллээбэт. Отой специально дьарыктанан, харабыллаан өттөөһүнү булгуччу ыытыахха наада. Лена Старостина, Саха телевидениета, Эбээн Бытантай.